Pepa ha ikaracha atýrape oúta ovisita iprimokuéra. Og̃uahẽtama piko la che prima, che ahechaséma pe ha kuchípe. Anive ere péicha la ne prima Pepa ake roinupãta hína. E'a, ha mba'e ndachejapúiko. Ha añetépe ndovaléi péicha ja'e la máe. Oúta hína avei la nde primito tesangy. Anietéke hína pe revyrorei la inocente renondépe. Nde rakore aguanta mitã tesangy ai piko. Pepa, ani péicha, tuichámako la nde primito oime'ã naitesangyvéima hína. Mba'éko aipo che Dios, oúma Ñandejára. Ou mba'épi ñande policia. Mba'e policia he'írõ peẽme che amondaha japu. Ha ne primokuéranteko og̃uahẽma oúvo. Ma'erãiko la peichaite ñanemondýi. Mba'éi logro, mba'éiko Pepa. Mba'éiko George. Ndaikatúi piko pemokirirĩve la pende alarma. Kóa ko ohendu'ã la vaca Lola okirirĩ hag̃ua. Ahora Pepa ndanepaciencia. Che héna che paciencia. Mba'éicha piko héra la pene asunto'i. Pepa no te acordás pio ya otra vez de su nombre. Ma mba'e pembohéra pukueteío. Santi Marito Palo Rubín López se llama. Es posible. Nde ehupiséi sapy'aite. No, tía, gracias, man. Bueno, Santi ne prima Pepa nemongarúta porque che legalmente chekuerái róma ndehegui. Cinco años amo areko amboherekuáva mitã ajeno ave. Nde rakure. Santi amoingéta nde ahy'okuápe. Ay, tía ndokaruséiko, naipintahe'ẽi oĩngo la ne rembi'u. Aperu che, Pepa, ja'ukáta chupe soko. Pepa, ne nemandu'a mápa kuri la nde primera palabra. Tembo. Jaikuaángo la he'usehápe ondaha'éi kuri upéva. Ndéko ere kuri aguante el Partido Colorado. Papá cerdito. Pepa ko'e olimpista. Mba'e que ver pio eko upéva. Ha Partido Colorado piko ndaha'éi cerro. Vyropa reíma la perea hína George lo que es cerro. George había sido hincha de Cerro Porteño. Mamína kuái ky'a hũma. Jogua umi Asunción Bache. Ha'ete umi mitã'i kapiateño. Santi Marito Palo Rubín López ojahúma porque iky'a hũ. Na'áme Santi ehugáta kóae. Pepa saca eso del agua no sabes ni en la cola de quién estuvo. Mba'éko che revíko ipotĩ. Mba'e? Hola, subo primero por Instagram por si me quieren seguir. Chao.